Muri rya minsi Yezu yabariye abigishwa biwe n'ishengero ry'abantu ati: ntimugire ngo nazanywe no gukura amateka canke inyigisho z'abahanuzi. Eka sinazanywe no kuzimanganya, naje kunogereza. Kuko ndababwiye ivy'ukuri, ijuru n'isi bikiriho, nta n'akadome nta n'akarongo bizova mu mateka, vyose bitaranguwe. Uzorenga ibwirizwa rimwe muri ayo mategeko kandi akigisha abandi kugira nkawe, azogirwa uwa nyuma mu bwami bw'ijuru. Ariko uzoyakora akigisha abandi kuyarangura, uyo azogirwa mukuru mu bwami bw'ijuru. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Aya majambo y'Imana asubire adufashe kuzirikana cyane cyane kuri ibintu bibiri yagarutse ko: igitangaro n'ingingo y'Imana. Igitangaro n'ingingo y'Imana. Murazi ko mu kwemera kwacu twese turakunda ibitangaro. Ndabeshe? Muribuka Jean Pierre Yakiza hajya na babandi b'Abahindi. Mwarabona abantu batonda kuri Monsiyo. Ubu bagiye he? Ko batabandanya bajayo kujya bisukira. Kuko wumva umenga ni igihe cy'ibitangaro. Ariko n'ubu ingingo y'Imana iracatangwa. Atari uko igitangaro ari kibi. Oya, ni cyiza mugabo Imana ibitanga uko ishaka. Aho ishakiye, kubo ishatse, no mu mwanya ishakiye. Ariko ingingo yayo iya ishaka mu muntu wese, n'ahatoba ari umuntu w'ibitangaro cyangwa akora ibitangaza. Ibyo turabyumva kumwe. Duhere ngaho rero bidusubize mu majambo y'Imana. Mu majambo y'Imana turabandanya twumva mu gisomwa ca mbere ibijanye n'ingene Imana yigaragaje mu gihe ca Eliya, iciye ku gitangaro gikomeye gose, iki twumvise nyene muri iki gisomwa. Ariko tugaruke twumve neza ibintu iyo bizanana. Turibuka yuko kuwa mbere kubo twasangiye ijambo ry'Imana, Eliya twamusize ahejeje kuburira umwami Akabi, akamwubahuka akamutumbera, atari ukumenga ko ari ukwihagararako, ariko yari yuzuye mutima mweranda, akamwubahura. Murazi gubona umuntu muto yubahuka umuntu w'umukuru, akamubwiza ukuri kuzuye n'icubahiro, mugabo akamubwira ukuri kw'Imana. Akabi warimitse Baali mu gihugu c'Imana, nta n'isoni n'inda n'indesho. Imana ukayitera gushika iwayo, ukahazana ibigirwamana. Wewe uri umunyisirayeli uzi Imana ico arico. Kubera yari arikwegeye ko umugore w'umupaganikazi yitwa Jezabeli, aramuzana acaza azanye n'ibigirwamana vyiwe. Abantu mugira ama mariage bibanza murabi yuko bamwe n'abandi bigirwamana babisize iyo baruye, iyo baje bazanaye nako. Kuko ari gihe usanga umenga ngo urazanye umuntu mu rugo canke urajanye n'umuntu mu rugo, ugasanga urinjiranywe n'ibindi bintu. Tuze turavyitondera. Iyo tuvuze kwitegurira amasakramentu n'ivyo vyose, haragira ati narishimiye, narakunze ubwiza bwiwe. Ubwo urazi ibintu byinjiye iwawe, urazi neza ibintu byose byinjiye iwawe. Akabi vyaramubereye ikibazo, biramuzirika, biramubuza, araba ntambara, buri cafata n'icareka, araburanigwa. Mugabo ararekerana, birinjira biracumbika iwe no mu gihugu c'Imana. Imana icihagurutsa Eliya iti genda umubwire. Jezabeli uretse ko yari insimba rubebe y'umugore, hari abagore bamwe bameze gutyo, ubona umwami yikakazaga agahambara, mugabo ashitse muhira umugore akamufata mu kiganza uko, akamugira ubunywenywe. Ujya n'umwami ahambaye, ageze imbere y'umugore agapfukama, umugore akamuzingazinga, akamukoresha ibintu n'ingingo y'igihugu yategerezwa kuba hejuru ya bose, nawe ikamusiga, bigacangana muri we. Mugabo si Jezabeli gusa, n'ububasha bubi
bwa Baali yinjije mu gihugu ciwe, yinjije mu buzima bwiwe, arinjiza kwegerana igihugu ciwe. Ariko Imana ntishobora kubaheba, ikemera igahagurutsa umuntu mutonya nka Eliya ikamumutumako, kuko ihagurutse umuntu akomeye Akabi yari kuvuga ati bo ivyo nivyo umuntu akomeye yize afise byinshi, mugabe igahagurutsa umuntu asanzwe. Akabi murazi yuko nako Eliya Imana yacimuburira iti Eliya hunga, kuko Akabi agira atangure kukwirukako. Ko muraza bakuru iyo bagwiye ibintu bimwe bimwe badashoka bavyakira, aca kurungika ku igipolisi ciwe. Akabi nako Eliya Imana imubwira iti hunga, atari guhunga gusa Akabi mugabo kandi yagomba kumutwara ahantu kugizo muzigamira igihugu ciwe cayo, nako imutwara imuhungishe n'inzara yari igiye gutera. Eliya akabwira umwami ati kuko mwimitse Baali mukamara amazi Imana mu gihugu cayo, mukibaza ngo ni Baali baha imvura, imvura igiye gutara. Haraciye imyaka 3 batabona ima ry'imvura. Murabona uyu munsi tumaze nta kwezi turaheza hariko harakura izuba, murabona ingene ibiterwa vyamaze kumera. Cufata rero biwifashe nk'ikubigwiza imyaka 3. Haragera igihe mbere n'uruzi Kebari Imana yari yamurungitseko ngo abararindiriyeho, imubwiye iti nzotegeka n'ibikona bikugaburire, rurateba rurakama. Imana ikimurungika, Imana ni nziza. Imana ni nziza, ikimurungika ku muntu w'umupfakazi Isarepta, genda aracasigaranye utuntu, muheze musangire, nzokorera muri wewe kugira ngo ndamukirize ubuzima, nawe ndakugaburire. Imana y'ibitangaza, Imana ahantu abantu basangire yamikora ibitangaza. Iyo utuntu duhaye tuba duke, uca wugarura urugo kagira uti hariho shemesha ntimwinjire. Wumva umuntu aramukije saa 6 ukagira uti nindaramukanya saa 6 pikasiete, ugaca wigungirako. N'ubu turi mu bintu bituma umenga turafise ubukene. Mu bukene ivyiza suko umuntu wese yigunga akagira ati nsame gwanje, oya, ahubwo nuko abantu basangira. Niho ibitangaro bikoreka, niho ibitangaro bikoreka. Mbere ugaheba ukihe bukagira uti jewe ndacafise nk'imisi nkine yukubaho naho nofungura, mugabo ndabona uriko arasambagirika nkamutabara nkiyibagira. Hari ikintu c'igitangaro gikoreka igihe ubigize wizigiye Imana. Niho rero Imana yamurungika kuri uyo mupfakazi. Umupfakazi murazi irekora yimubwira, aramurahira ati ndikunda tora udukwi ducumba gafuka nyuma je n'umwana wanje tukarye hama duhwere. Bari mu mwiheburo, Imana irabarungikira umuhanuzi iti ni wizigire, genda ahubwo ubanze uncumbire unzanire jewe ngire mfe. Wewe uracafise n'utuguvu two gutora udukwi. Imana yategetse iti nta gafuka zobura, nta n'utuvuta tuzobura mu gakarabo. Uwo mupfakazi aravyizigira kandi arabona ububasha bw'Imana. Mbere yaramukoye n'ikindi gitangaro, Mungu yari yapfuye aramuzura. Munyuma Imana irahamusangira amubwira iti ubu naho ya myaka 3 iheze iti ngomba guhimvura igihugu canje, ngira ngo igihugu cabonye yuko atari Baali atanga imvura. Niho yasubira iw'umwami acabwira umwami ati umukama arasavye koranya abapfumu bawe baze rero duhiganwa. Kwari kugira ngo Imana niyatanga imvura abapfumu babari na Baali babanze bamaramara biboneke ko ataco bashoboye, ko ari Imana igiye kubaha iyo mvura. Ko iyo mvura naho Imana yari kuyibaha hatabaye ico gitangaro, bari guhakwa kuyitira Baali. Hari ibintu vyiza vyinshi Imana iduha ugasanga turiko tuvyitirira ibindi bintu. Nigihe tubuze ingene tuvyitirira Imana tukavyitirira amashanse. Chance mwarahuye muraramukanya, chance arabaho. N'ubuntu bw'Imana ubugiriwe ngo n'amashanse. Amashanse nibiki? N'ubuntu bw'Imana ibugiriwe ugasanga hari ibintu vyinshi Imana itugirira ugasanga tuca tuvyitirira
ubundi bubasha budasigurika. Niho rero umwami yagira ati okay, kuko abapfumu barazi yuko barabakora nabo ibitangaza. Erega abapfumu barakora ibitangaza, ntabyo murabona? Kandi benshi bakurikira ko bakora ibitangaza, mugabo nta ngingo y'Imana iri muri bo. Shetani irashobora gukora ibitangaza, mugabo nta ngingo y'Imana iba muri yo. Ariko hari ingingo y'Imana, harugururiwe igikorwa c'Imana. Igikorwa c'Imana naco nyene cose cama kirimwo igitangaza, kuko hari ahantu cama kirengera ubushobozi bw'umuntu, kikaburengera, kibukuza, kibushira mu buzima. Aho igitangaza ca Shetani ko kitarimwo ingingo y'urukundo, kizana ububeshi, ikinyoma, n'ukwica, n'ukuniga. Shetani ntuzubona igukoreye igitangaza, umupfumu ntazabakorera igitangaza ugira uti ndahiriwe jewe narironkeye umuntu ahambaye. Irindiriye kugufata mu kanigo. Ego arindiriye kuzogufata mu kanigo. Niyambeba ikurya iguhuha. Niho rero bahiganwa, murumvise ibyabaye. Hariho ibintu bavuzemwo winjiye mu gisomo ukabizirikana, n'ibintu bikomeye cyane. Ngo barasenga, haragera igihe baraja mu byo gutamba, ibyo bita amatrance. Ngo baraja mu byo gupfumura, mu gifaransa bavuga ngo baja mu byo guprofetiza. Muramaze kumva abantu baja ku bapfumu, mupfumu agaca atangura kuvuga ibintu by'amajambo, abatanguye gupfumura. Ni ukuvuga abatanguye guhamagara amashetani. Bari kiyiwamana c'ikibumbano ngaho nta kirimwo, mugaba abapfumu baragica ko bagahamagara ubasha bw'amashetani, bugaca bukora ibintu, abantu bagaca bakoma amashi bati Imana iraho. Twitonde, abapfumu nabo nyene barakora ibintu by'ububasha bubi bwabo bw'umwijima, by'ibitangaro. Mbere uyu munsi ho biranagoye, bikacanganya abantu benshi, kuko uyu munsi abantu bapfumuza n'ibintu by'Imana. Ariko Imana iratekereza gose, Imana irihangana, ikabona ingene dushobora gukoresha n'ibintu byayo, mugabo tutagomba gushira abantu kuri yo. Tugomba kubashira kuri twebwe kubera influence tubashaka ko na autorité, ariko kandi tubashira amashetani aduha iyo autorité. Tugire Kristo. Gira ngo mwaragiye murumva aba bantu bose bagenda no kurondera ububasha. Abantu barakunda ububasha, turakunda ububasha cyane. Bagenda kurondera ububasha ikuzimu, ngo bakisigisha n'amavuta special. Sinzi navuze ngo bava ngo no muri Nigeria, sinzi. Bari nk'abantu biyita abadadi ba pastori, bamwe bahuha umuntu agacagwa ngaho, twese tugaca dutama. Guhuha umuntu agatembagara nk'igiti gisenyutse, nibyo bitangaza bikomeye. Canke igitangaza coba ari cy'umuntu yakiriye ingingo y'Imana, yari umuntu w'umubisha agacika umuntu mwiza, yari umuntu agirira n'ababandi agacika umuntu mwiza, yari umuntu yuzuye urusaku n'ingingo mbi agacika umuntu mwiza. Ngici gitangaro. Igitangaro ca mbere Yesu yarakitubwiye, kimwe cyaba kuri Niniva, kimwe cyaba kuri wa mwamikazi w'umanuko, agahinduka akamenya Imana, kakira Imana y'ukuri, agiye kuraba Salomoni. Niturondera ubwa mbere ibitangaro bitume n'amaso, tubirekera Imana, ariko ubwa mbere turondere ingingi duhindura, tuca ducika igitangaro n'igitangaza c'Imana mu bantu. Ukabona umuntu yahoze ari mu bintu biteye ubwoba, mugabo kubera kwakira ingingo shasha y'Imana muri we, agacika ikimenyetso cyiza. Vy'ukuri uriya muntu ni ikimenyetso cy'uko Imana iri mu bantu, kuko asigaye afise impengamiro yindi shasha yo kurondera gutwara ubwiza bw'Imana muri we no mu bandi. Ibi gitangaro Eliya yakoze, Imana yaragikoze kugira ngo n'ubundi ibatabare. Hari umuntu yigeze kuvuga ati ukwemera kukuri gutangura n'ubundi igihe ata kintu na kimwe dufise dufatirako, niko kwemera gukomeye. Ukwizigira ata kintu na kimwe kindufatiyeko,
atari gusa ingingo y'Imana. Aho haragoye, aho haragoye. Hari umuntu ngo yigeze kuba yaguye hejuru y'igisumanyenzi, acagira amahigwe, aca afata umuzi wamereye kuri icyo gisumanyenzi, ntiyemera Imana, aguma yenena. Haragira igihe inguvu zirahera mu maboko, niho yibuka yumva bahora bigisha ngo Imana iriho, ngo irakora ibitangaza, iratabara, ntakinanira. Tangura gukoma induru, wa Mana nigeze kumva, umwibutsa Mana wa Radio Maria yigisha gukora ibitangaza, Daddy Pastor yigisha kuri gitangaza, ngo ntabaru nkure ngahace ndakwemera. Imana utanka nta nzigo igira, igihe tuyitabaje vy'ukuri n'umutima uyirondera iritaba. Niho yaza yumva ijwi rimubwiye riti, none wemeye vy'ukuri? Reka gutera inkuru ngire nkorokere muri iki gisumanyenzi, inguvu ziraheze mu maboko, nyarukiriza ce ndakwemera gose. Vy'ukuri wemeye ko nshobora vyose? Tego ndabira nyarukiriza ndavyemeye. Ati rekura uyo muzi w'igiti, ndagusame ndagushire ku nkombe. Araraba ati ndiko numva ijwi gusa, uyu muzi w'igiti niko konyene sigaye mfashe, ndekure ndishire yuko hariho umuntu aza kunsama ashire ku nkombe y'igiti. Gushika n'ubu ntaremera, sije no hahera. Aracena hejuru y'igiti canke yaratibukiye hariya mu gisumanyenzi. Hari igihe ico bita le saut dans la foi, usanga umenga bigusaba yuko wizigira Imana gusa ukizigira ingingo y'Imana, ukagira uti iyi ni ingingo y'Imana imaze imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza, irokora abantu, yinjiza abantu mu ijuru, yaraherekeje abamaratiri, iraherekeza na ekleziya. N'ubu ekleziya imyazi imyaka ibihumbi bingahe niyigendera ko niyitumye kiriho, kuko amashetani ya Bali n'ibindi byose byayihigiye ngo biyisenyure, byarananiwe kuko yubakiye kuri iyo ngingo. Hamwe Yesu agira ati kubakira rero ngaho ngo niko kubakira ku rutare, nayo kubakira ku bitangaro n'umusenyi. Igitangaro kikaza, nivyo hari igihe usanga umenga kiravyaye ingingo, ariko ntivuga ko cama kivyara ingingo gusa. Hari igihe umuntu agatangara kamenga mbere yacitse n'ikiwerewere, ariko atangingo yinjiye muri we ngo imuhindure, imugire uwinjira mu mutima w'ico gitangaro. Mbere ugasanga igitangaro kumwe kwa mugani w'igishinwa ngo wereke ikijuju inyenyeri, hakuraba inyenyeri kaguma kiraba urutoke, hiriya nyenyeri urutoke. Igitangazo ugasanga nticakweretse Imana ngo wakira Imana, ugasanga ugumutangarira cyo no wagikoze. Nakajyo keza kugira ngo ntidushingire ubwa mbere ubuzima bwacu ku bitangaro, ariko tubushingire ubwa mbere ku ngingo y'Imana. Hanyuma rero ibitangaro Imana tuyireke, irabidufitiye ikazira bikora, ariko kandi tukayisaba no guhumugwa n'ingingo yayo kugira ngo tumenye ko iri kwirabikora hagati yacu, kuko yama yabikoze kandi irakunda gukora ivyo bitangaro vy'ubuzima bwa misi yose. Tugire Kristo. Hari umuntu yigeze kudukangura aratubwira ati mbengo muramaze kubona mu buzima bwa Yesu yakoze ibitangaza imyaka ingana 3. Nibaza ko mu buzima bundi 30 yabayemwo busanzwe ko atari Imana yari haje. None mwumva igihe kinini cabaye ikiye, cabaye iki bitangaro canke cabaye cy'ubuzima busanzwe? Ubwo buzima busanzwe dukengera, hajya ubana na mugenzi wawe kungene muyaga, kungene muvugana, kungene ufata tombos, kungene ufata umukozi, kungene ingene ukoresha ururimi rwawe, ingene ukoresha ugushaka kwawe, hajya niho Imana iturinde, niho hari igitangaza gikomeye. Nkako tugire Kristo. Harundi muntu vyashikiye nkuko kwa Eliya, mugabo Imana ntiyigeze imukuraho hano.
si umwe mbere ni benshi. Tumaze duce kuri Daniyeli, Meshaki na Abdenago. Murazi umwami abakanze akababwira ati mutemeye kugendera ku ngingo yanje umucanwa bawucana incuro 70. Turabe ko iyo Mana mwemereza kuhabakura. Baca babwira umwami bati mwami turakubaha ariko hari wundi mwami ari hejuru yawe. Imana yacu dusenga niyashaka kuhadukura turayininahaza iguma ari nahita hadukura iguma ari Imana yacu, nta bigirwamana byawe tuza gupfukamira. Ati yampaye inka rero, ati bate muri uyo mucamo, bate muri uyo mucamo. Barawubatamo, bataye abantu 3. Mugabo umwami ngo araza araraba ngo asanga hari abantu 4. Ngo wa 4 ngo akaba yarafise ishusho y'umwana w'umuntu. Bivuga yuko naho Imana itokora igitangaro kikokora ahantu menga uriko uraca mu bintu bikugerageza nk'uri kwarasha, hari undi muntu azoza akaguherekeza. Muri ubwo buzima busanzwe naho utabona umenga hariho igitangaro gikoretse, uri mwe ngingo y'Imana ntagutererana, araza akaguherekeza. Abibaza kuri wenyene, uwuzi kubona Imana imuhumuye azosanga muri 2. Azosanga muri 2. Ukabona umuntu ariko araca mu bintu binanira abandi bose, ariko akabicamwa kandi akababara, ariko ingingi ikamugumamwe akayiteramira gushika ku musozo. Kibazo uti ngo nukwihagararako cyangwa ni culture ya ronse hibambeho. Ubwiza n'ububasha bw'Imana, umwana w'umuntu Yesu Kristo umwe atubwira ati ndi kumwe namwe ubutakibavira gushika ku muhero w'isi, akaduherekeza no mu gihe bitangaro vyakamye, akatugumiza mw'ingingo yiwe, tukabigitangaza kijabutsa ubuzima bwacu n'igihe cyacu. Muri iyi minsi turi mu bihe bigoye, abagwiza ibitangaro by'ubupfumu ni benshi. Nababwiye ko hari n'abantu bapfumuza umunsi by'Imana, bapfumuza amashapure, amazi ahezagiye, ugiye ugasanga afise amasanamu n'amashapure, ukagira uti yeye ndahuye n'umuntu akunda Bikira Mariya. Mugabo ni umupfumu, utitonze usanga urguye mu minwe y'umupfumu. Wavayo winjiye mu isengero ukumva umengo ugomba guhagurwa, udashobora kuraba Yezu mu Karistiya. Aho tugeze kujana muri retraite ya mbere twagize Kibeho, tugiye twinjiye muri retraite arambwira ati Pat je naho nje muri retraite sinzi ko nzoyimara, ntibikunda ko ubu ninjira mu isengero. Tishitse imbere Yezu mu Karistiya ca numva merewe nabi, ngomba guhagurwa no kudahwa. Ni none ibyo byagutanguye ryari? Arambwira ati hari umuntu yigeze guca ku muhani wanje, muri abantu bagenda bafise amabibiri y'abasiga bagenda barasengera abantu mu mihana. Ashitse acashika mubwira ati wewe iby'ubuzima bwawe byose bimeze uko. Acagira ati jewe natoye mu bandi bantu bose kugira ngo Imana ingendere gukimbwira iby'ubuzima bwanje. Yahatse kuvuga nka Bikira Mariya warahezegiwe mu bandi bagore we. Uwo muntu amaze kumubwira gutyo abaramurefuye umutima n'ubwenge, acajana nago aramubwira ati burero kubera ibyo bintu bigoranye reka ndagusengera. Amwubika ko ibiganza, aratangura gutongera y'amajambo yabo, ahora babashandara ngo ariko avuga mu ndimi. Kuva icyo gihe ntibyakunda ko yinjira ngo ashobore guhangara Yezu mu Karistiya mu isengero. Mugabo n'ubundi Yezu mu Karistiya niwe yamukijije. Namutwaye imbere y'itabenakuru ndabwira Yezu ni Mukama, uyu muntu umugirira ikigongo yaje kukurondera. Haciye akanya bica birahera, acaragera retraite neza. Bivuga yuko tuze turitonda kubera turi mu ngorane nyinshi, umenga turagomba ibintu facile, des solutions faciles. Naronse umuntu yerekwa, uritonda urabe neza. Simvuze ko Yezu atabikora, mugabo uritonda ugirishe discernement neza imbere yuko wemeraho ko agushira ko ibiganza ngo agusengere, kuko ntuzi ibintu ashobora kuguhamagaramo.
ko mwumvise n'aba haraza igihe ngo bapfumura bakagira bijya byo gutongerera. Niho rero uyu Eliya tubona ahamagara Imana mu gisabisho gisanzwe, Imana ikaza ikitaba. Ariko ndiko ndibaza, mbe nk'ubu iyi Imana ikawuka ntiyitabe byari kugenda gute? Kandi ari igihe Imana ibigira. Muraza ahantu yigeze kubigira hakomeye, kwa mtoto wake, kwa Yesu. Murazi ko bigeze kumubwira bati, Imana ureke umusaraba, tuce tugusenga tugukomera amashi tuti ni wowe Mesiya. Jamais yarihoreye, aremera sinzira no mu rupfu, kugira ngo nawo umunsi wabuze ibitangaro biboneka bimena amaso abantu, ntuze wibaze ngo Imana siho yariri. Imana yiza ari kuvuga iti, uyo we Musa muri mwese niwe turi kumwe. Ntiyigeze yitaba, yarihoreye. Nawe nyene murazi ko yatakambye akagira ati, ntabaru nkure kwiyikarisi. Twese ari gihe dushikana ukagira uti, nkuba Imana ntiyoza, kagira intervention rapide. Nihiri n'ubundi no kugira ngo uronke izo nguvu zo kuvuga ngo intervention rapide nuko ari yaziguhaye. Gusa umutima wo kutigera dukekereza. Yesu yaramaze kutwereka nk'umwana w'Imana shika kunyota Imana, yuko dushobora guca nk'abana b'Imana ahantu hagoye, ntidushingira ubwa mbere guca dushaka ko dutegeka Imana ngo yiyerekane uko canke kuri, ahubwo tukayitakambira tuti, duhe dutegekwe n'ingingo yawe. Iyi Yesu yavuze kagira ati, uyigumya akayigisha n'abandi imugira utonzi imbere y'abandi mu bwami bw'Imana. Bebu umukama yoza ati, ntondekera imbere abantu ngaho ko mumeze. Twotondeka gute? Usanga muhereye kumwibutsa Imana, burya nibyo birishuri yuko ari mwingo y'Imana kubasumbya. Ushaka gusanga umuntu utaruzi na gato, mu isado naho watondetse imbere uriya muntu, je uriya niwe nzi ko ari imbere, ndamubonamo ndamwibonamwo mu mutima wiwe. Ingingo y'Imana ikaba ariyo dushingirako, kuko ishobora kutugumya n'igihe ibitangaro vyakamye bikabura. Nizo tugumya ikanatujabutsa hahandi atampuno n'umwe ashobora kuhatujabutsa, ikatwereka ubwiza bw'Imana. Dusaba umukama kubakira ngaho, gukomerera ngaho, twame dusaba umukama ahubwo atugumizemwo akanovera n'ubukomezi bw'ibwirizwa ryiwe, kuko kugihambirirako niko kukira. Amen.